Үтүө күнүнэн! Трамп Украинаҕа байыаннай көмөтүн тоҕо биэрбэт уонна биэрэр буоларын туһунан ааспыкка кэпсэппиппит. Бүгүн киһибит улахан биллэрии оҥоробун диэн эттэ, ону кэтэһэбит. Реестрс таайбытынан Трамп бэйэтин боломуочуйатынан 300 мөлүйүөҥҥэ долларга тиийэр көмөнү оҥоруох буолбут үһү. Аны Трамп байыаннай көмөнү ити харчыга европалар бэйэлэрэ атыылаһан бараннар Украинаҕа тиксэриэхтэрэ диэн таайтаран эппитэ, НАТО-лар бырахсыахтара үһү. Быһата эттэххэ, тугу эрэ ити киһибит мусульманна сылдьар, биир курдук хаччытын ааҕар быһыылаах, иккис курдук сэрии сэбэ суох бу Зеленскэйдээх баҕар хотторуохтарын эмиэ баҕарар курдук, аны туран сүрүнэ биһиэхэ сигнал ыытар быһыылаах, сэрии сэбин биэриэн диэн. Песков эппитинии биһиги дьоммут онтон улаханнык соһуйбаттар. Трамп санаата бу хэттэтэ уларыйарын биһи бэккэ билэбит, ону үөрэннибит, тириибит халыҥаабыт курдук. Аны ньиэмэстэрбит ыраах тэбэр аракыаталарын сир аннынан биэрбиттэр быһыылаах, а билигин Украина бэйэтэ оҥорбут диэннэр куотунаһатыыллар. Арҕааҥҥылар Украинаҕа аһаҕастык көмөлөһөр буоллахтарына, биһиэхэ ким көмө-ама буоларый диэн бүгүн ол туһунан ырытыаҕыҥ. Дуогабардаах Хотугу Кореябыт уолаттара кэлэннэр ити Курскайга уоттаах эриигэ киирсибиттэрин билэҕит, өссө даҕаны кэлэллэр үһү, снарядтарын бэссибиттэрэ дииллэр. Онтон Иран беспилотник технологияларын биһиэхэ атыылаабыт дииллэр. Улуу Кытай буоллаҕына хайдаҕый? Соторутааҕыта Евросоюз хотунун кытта Кытай тас дьыала миниистирэ Бан диэн киһи түөрт чаабыһы кэпсэппит. Суруналыыстар билбиттэринэн-көрбүттэринэн кэпсэтиигэ бу Россия кыайтардаҕына Америкаларбыт Азия чуумпу далай бу эрэгийиэнигэр харахтарын хатыахтара, онно күһүрүөхтэрэ диэн эппит. Ван ол иһин бу Россияны өйүүбүт диэбит. Бу били Тайвань арыытын боппуруоһа манна туран кэлэр. Биһиги кыахпытын бу Европаҕа тахсар суолбутун Украинаннан хаймыылаан өһүлэ сатыыр буоллахтарына, Кытай суолун бүөлээччи ити Тайвань арыыта буолар. Арҕааҥҥылар ити Кытай Россияҕа көмөлөһөр диэннэр уорбалыыллар уруккаттан. Өссө былырыын Байдеммыт бу Кытай Россияҕа быһаччы көмөлөспөтөр даҕаны байыаннай техника оҥосторугар кыах биэрэр диэн уорбалаан эппитэ. Онтон алтынньыга Кытай тас дьыала министиэристибэтэ биһиги итинник көмөнү оҥорбоппут уонна бу Кытай хампаанньаларын иккистээн санкциялаабыттарын биһиги утарабыт диэн эппиттэрэ. Ааспыт нэдиэлэҕэ Bloomberg диэн хаһыакка бу Хабаровскай анныгар Кытайы кытта бу беспилотниктары оҥорор хобуот үлэлиирин туһунан суруйбуттар. Сыала-соруга оттон тыа уонна бу ойуур хаһаайыстыбата эҥин диэбиттэр. Фроҥҥа туттуллар буолуохтаахтар диэн эмиэ бу таайа сатаабыттар суруналыыстар. Эйэлээх хаһаайыстыбаҕа беспилотниктары туттары ким даҕаны боппот, онон Кытайы арҕааҥҥылар кыайан эмиэ буруйдуур кыахтара суох буолан тахсар. Кытайы кытта ылса-бэссе олорорбутун учуоттаатахха, аны чуумпу далайга ити утарсыы төлөнө көрдүгэннии сытарын өйдөөн-дьүүллээн көрөр буоллахпытына, бука киирсиигэ наһаа чороҥ соҕотох буолбатахпыт диэн таайтаран этиэхпин баҕарабын. Кытай төһө даҕаны нейтральнайбын диэтэр биһиги диэки үчүгэй хараҕынан көрөр буолуохтаах. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.